J.S.M. Edel Andalpuri, Amanok Nanga Rich Town 2 Subdivision, City of San Fernando, Pampanga, at Colin Bondok Kamiling, Amanok Nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal King June 20, 2026, Amaganap King Parish of the Lord's Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Renzo Brillo Santa Cruz, Amanok Nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Rica May Briones Mangune, Amanok Nangan Arenas, Arayat, Pampanga. Makatakdang kasal King June 28, 2026, Amaganap King Saint Michael the Archangel, Paris, Anao, Mexico, Pampanga. Miguel Paulo Cubacub Careon, Amanok Nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Mika Quezon Libaw, Amanok Nangan Parulog, Bacolor, Pampanga. Makatakdang kasal King June 5, 2026, Amaganap Ketty Good Shepherd Parish. Rexu Rublico, Amanok Nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Ana Francesca Collis Season, Amanok Nangan Divisoria, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal King July 11, 2026, Amaganap King Parish of the Lord's Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Gerald Jan Lagman Ginete, Amanok Nangan Pulong Masle, Guagua, Pampanga, at Regine Andrea Pereras Bognot, Amanok Nangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal King June 28, 2026, Amaganap King Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. J. Sirens Tapnyo Bargamento, Amanok Nangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Cristel Lugto Dumlao, Amanok Nangan Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal King June 21, 2026, Amaganap King Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kaya katamo, ing ating balong nanumang bagi, amalyaring maging sumbagal, King kasaldaring mesan bitla, sukat dang ipabalo King kura paroko o King opisina ning parokya. Malyari tamo pong saling bulaklak King arap pisamban, dening bulaklak miyampangla King imahe ning Virhen Maria, potang bayu mayari ing misa. Yabe tala naman po karing panalangin tamo, ding kapatad tamong diakono, aume miordinan anting presbitero. Reverendo Kavin Adriano Simbulan, a miordinan King June 15, Lunes alas 9 ning abak, amaganap King Parish of the Lord's Resurrection, Madapdap Resettlement Center, Mabalacat, City of Pampanga. Reverendo John Paul Tolentino Toting, miordinan King June 19, 2026, Biyernes alas 9 ning abak, amaganap King San Nicolas de Tolentino, Paris, Santa Cruz, Poblacion, Macabebe, Pampanga. Reverendo Alan Paul Liano Mariano, miordinan King June 23, 2026, Martis, alas 9 ning abak, amaganap King Most Holy Name of Jesus Paris, San Roque, Bitas, Arayat, Pampanga. Reverendo Harold Coronel de Guzman, amiordinan King June 26, 2026, Biyernes alas 9 ning abak, amaganap King Our Lady of Fatima Paris, Hensonville Subdivision, Angeles City, Pampanga. Nung ninuman po kaya katamo ing ating balong nanumang bagi amalyaring maging sumbagal, King ordinasyon daring mesan bitla, sukat dang ipabalo King kura paroko
o king opisina ning parokya. Dakal pong salamat. Siklawod tamo po. Panalangin ng bansa para king kalinawan na isip, pamagbalik loob, at pamagbayo. Malugod na pa, Diyos ning katutuan at hustisya. Tinubod me ing bugtong mong anak Yesu Kristo, aking kapamilataning kayang pamaylasa, kamatayan at pamanyubling mebye. Pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinut na kami keka at kingyatu. Lalapit kami keka, magdulap pangawulo, katuliran at pamagbayo king kaya kaming labwad. Ing bansami makatalakadya king metong amasakit, pikurus dalan. Akakit mi ing mapinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painane ing pusot kaladwa, ning kaya kaming lipunan. Ipanalangin mi lareting ipagkatiwalan mamuntukan. Ausan mo lang magbalik king banal o obligasyon ning karelang pamanungkulan. Sumuyo lasanang mitmong katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalaman mo lang kabyasnan magobra, kambening masusing pamanintindi. Sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapag kumbaban, ban emanintun pamanablas, nune katuliran. Ali pasaring ambisyon, nune ing ikakayop ding sabla. Patawaran mo kami king pamipikit mi karing matami, king nanumang usto at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepabren mi ing pangawala ning kapanayan at pamisametong, payna king kaya kaming kapanayan para karing kaya kaming memalen. Akwan mi ing dakalabesis menahimik kami, arapaning eustong kararaptanan. Uling pinili mi ing maayan at alang kasakit-sakit kaya kami, kaya ka king konsensya mi. Ing takot kesa king katapangan, ing kayalan malasakit, kesa king responsibilidad. O banal na Espiritu, ibayo mula ring puso mi, at aslagan mula ring kaisipan mi. Dala mo kami iba't king kayalan pakialam papunta king pamagmalasakit. Iba't king katahimikan papunta king mitmong tatapatan dapat. Iba't king pamisagsagan papunta king pamisametong. At iba't king kasiranloob papunta king kapanayan. Ituro mo kaming talakad magluwalo para king katutuan, mitmong kalinawan, pagpursigyan ng ustisya, kambening pakalulu, at maging kasangkapan ding kapayapan at pamikakasundo. Ipaslag me ing kaya kang sala king kaya kaming bansa, pakayapan mo ing mga sira, ulwan mo ing mga sugat, at italakad me ing metong nga balayan, ae maglibe king katutuan para mo king kasangawan, at emi susuko king kayapan pawuli ning takot. Manano na sanang iti maging banal ning panuan ning pamagbalik loob, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayo para king kaya katamong bansa. Ban kanita maging tunay kaming bansang mabibye, king kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Lalamning pamaningat mo anting igpami. Itaduan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibye ampon mag-ari kambe mo, king kamento nganing banal Espiritu, Diyos mangaman king alanangga. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Kalungsod, San Miguel Arcangel.
Kaniting banal a misa, yabi tala king kapasalamatan tamo, ing kapasalamatan ning balayaning maya papastul. Antimurin ing kapasalamatan ng Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Annalisa and Edsel Villapando, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Gerald Dison, Dolly Kanda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Gloria Matig, Eduardo and Frida Gomez, Normita Galang, Angelina Dison, Maria Elena Gonzales, Rufino Masangke, kambeda ring karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan ng Alicia Samya, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Eduardo and Regina Gopez, PJ and Fatima Gomez, Rosie Gopez, Jan Kristen Romero, Erwin Pingul, Eros Dison, kambeda ring karelang pamilya. Para king Aldoque Baitanang Margaret Viray, Mark Jason, Jacob Garcia, Erich Rivera. Para king Malagwang Kapaldana ng Ernest Reyes, para king kaladwa ng Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David, Ernesto, Leonila, Cesario, Marina, para king death anniversary ng Gloria Malit Hulyaw, Amelia Gadi, Rick Villanueva, Arlene Lumaking, Nancy Felipe, Francis Errol Ferrer, Mark Christian, Gregorio Jr., Fernando, Loretta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Victoria, Delfina, Hilarion, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Gregorio Jr., Clarissa, Alberto, Jason Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Asuncion, Dionisia, Dalisay, Danilo, Justino, Alejandro, Nenita, Juana, Ramon, Alfonso, Narcisa, Fortunato, Filomena, Julian Sr., Constancia, Jose, Constantino Sr., Maria, Remigio, Peter, Maria Paz, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Kaniting Domingo, pagmasusyan tayo ing solemnidad ning pamanipa ning Banal na Espiritu ing awsan tamong Pentecostes. Anting metong nga pamilya, pupuri at pasalamat king Ginoo. Makiabe tamo king pamagkanta king dalit a pamuklat.
Anting meto nga pamilya, king meto nga espiritu, makatipon tamo, king lagyon ing igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing Diyos ning kapanayan, amangap no kaya katamo, king sablang tula, ampong kapayapan, king kasalpantayanan. Kapamilatan ning upaya ning banal na espiritu, mantabe kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Domingo ning Pentecoste. Iting kapag masosyan, pag anakaya kaya katamo, ban, biyayan, panamdaman, pilasan, papagobran, ing espiritu, atyo, kimbalang metong kaya katamo. Yaing kalam, ababyesi kanan kaya katamo, lalong-lalo na kaniting panahon. Batang maging karapat dapat makisulo kindulang ning Ginoo, sadya tala rin kaya katang sarili, sisyanta mo yung agawa tang kasalanan. Lalo-lalo na karing pinandit, etamo kilala, ing presensya ning banala espiritu, amabye kaya katamo at karing kaparatang tao. Itmong kapakumbaban nga tamong sumisi. Aminan ko. King Diyos, ama pamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapu ko kang nuwa na Mariang Kapilan Mang Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayo paen tuto pakalulwa na katamo, king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tam. O Diyos sa ginumi, ikaing pabanal, king banal a kapulungan mo, karing kapag masusyan, amarapat king aldoyti, karing sablang balen ang ponbansa. Itugtog mula king kalepara na niting yato, ding kalam ning banala espiritu, itang pepasari na ning dibinong kamalan mo. Kanitang kamumulan, yang mipanaraling maya pabalita, itugtog mo naman sana karing pusura, ding sasalpantaya keka. Itihaduan mi kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibya at magari kambemo king kametongan ng banala espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ding dapat daring apostol. Inyang miras ingaldona ning Pentecoste, makatipon la ring sablang talasal pantaya king metong alugal. Kabudabud, mika alingongo menibatan king banwa, abalamu biyong ning masikan na yangin. Kitmuane ing bale nung nulo pakalukluk. Kay ba't nanita, ikit dalang mikakalat ding balamu da kaladilang api, at ing balang katao, mika metong ya, kareti, kintulid na. Mikat langan king banal espiritu, migmula lang mikisalita, karing miyaya luwang amano, agpang kimpig kalub na karela ning espiritu. Ating Hudyo ka rin Jerusalem kanita, talasambala king Diyos at many batanla karing miyayaluang bansa na ningyato. Inyang dindamdaing alingongo, mitipon-tipon la rin dakal a tao. Mengas danlangan, uling dimdamdalang misalita ring apostol, king amano ng siswan ning balang metong karela. King pangas dandat pangamulalat, ngarang sinabi, elawari tao Galilea, deting taong magsalitang makanyan. Bakit ngeni, itamungan, darandaman talang magsalita, karing sari-sarili tamong amanong siswan. Atin kaya katamo ameni batan Parsya, Media at Ilam. Atin muna mang meni batan Mesopotamia, Udea at Kabadosya. Ating meni batan karing Ponto at Asya, Phrygia at Pamphylia, Ehipto at karing distrito na ning Libya malapit Sirene. Ding aluwa naman kay katamo, menibatan la Roma, Hudyo ang pumpaganong mga konberti king Judaismo. Ding aluwa pa, magsalita karing sarili tamong amano, karing sarili tamong amano siswan, sa salitara ing makapagmulalang bage adepatanan ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, idalit taya po. Purian me ing Ginoo kaladwa ko. O Ginoo ka kung Diyos, hindi gulan mo munano. O Ginoo din kang lelangan mabilang-bilang. Mitmuya ing yato, karing kekang lelangan.
patluran mo in karelang pangisnawa, mga matela. Magbalik la king alikabok ay batanda. Dapot kabod, dinan mo lang pangisnawa, kumabsila. At ingyato, pagkaluban meng bayong biye. Ing ligaya ning Ginu manatili sa kapilanman. Mi paligayan sa king sabla ng lelangan. Manano na sanang ing kanakong pamibule-bule makaibetula kaya uling king Ginu tutula ko. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Alang makasabi, Jesus ginuyo, subali mo nung patnubayane ning banal ay espiritu. Ating miyayaliwang uring kalam espiritual, dapot ibat langan deti king metong mong espiritu. Ating miyayaliwang paralan ning pamanyuyo, dapot metong yamu ing ginong susuyuan. Ating miyayaliwang kagiwan, dapot ing Diyos yanaman ing babye kareti. Ing balang metong mirina niyang katunayan king atsune kaya ing espiritu para king ikakayap ding sabla. Uling mengariya king metong nakatawan aating dakaladake i Kristo. Makanyan man metong yamong katawan bistaman dakalang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman itamungan Hudyo at Griego, alipan o timawa, may binyag tamu king metong mong katawan, king kapamilatanan ning metong mong espiritu. At itamungan, minumtamu king metong mong espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayo pabalita. May kakeni o banal ay espiritu, kapnuan mo ding puso ring matapat keka, at palablaban mo karela, ingapi ning kekang lugod.
Ginuman tabaya kaya kayungan. At keka antimurin. Pamipasyag king maya pabalita agpangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang bengi na ning aldo mo ring ita, mitipon la ring alagad. Pakasarala ring pasbol king lugal, anong nula makatipon, uli na ning takot da karing Hudyo. Di natangya, Jesus at tinalakadya busal da, ing kapayapan manatili kaya kayo, nga nakarela. Pangasabi na ni Tipe, pakit na lakarela, ring gamat na at ing katalindiki nga na. Mesayala ring alagad panakit da, king Ginoo. Pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kaya kayo. Nung makanano na akong tinubod ning igpa, makanyan da kayo namang tutubod. Pangasabi na niti, pengis nawana nala at sinabi na, tanggapan ye ing banal a espiritu. Nung patawaran nyo la ring kasalanan ning ninuman, mi patawaran la. Ing eyo patawaran, eya mi patawaran. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap abak po kaya kayungan. Domingo ning Pentecoste. Domingo ning Espiritu Santo. Last Sunday, ing pigbaso tamo ing pamanukyat na banwa ning Ginoo. Minukyat ya banwa, pero bahay ya minukyat banwa, may nga kuya. Di nanda kayong talasawp nga na. O ining kayang penga kong talasawp. Kaniting Domingo, ing Domingo ning Pentecoste, ing Espiritu, ing talasawp. Ating mitata, apulubi, magbalimos. At inyang mamamatene iting tatang, nga nang manabilin king anak na tong. Ala kong alakwan keka na naman, ala kong apamanang pibandyan na naman nga na. Nung aliwa mo ining kanakong tabo abakal. Tabong bakal. At pinasa na king anak na inintabong bakal at yamo naman ing gagamitan na ning anak pa magpalimos, kindalan, kareng tao. Minsan na yaldo, ating mi palabas, mag-alahas, biyasaya kareng alahas, balone, kalansing, ing nano yung klase, ing metal, kalansing namo. Inyang megnak bagyang barya, keng tabong bakal na ning anak. Biglaya, bala mo aliwaya kalansing, ing tabong bakal. At nga na king anak, tong, malyari kay nga akiting tabo mo, nga na. Ining anak, pepakit na yung tabo na, balo mo, no ka rin niya bating tabo mong yan, nga na. Pepamana niya puntatang ko, baya mate. Ikuha niya kano, keng basurahan na ning meto nga makwaltang tao, nga na. Bakit po? Balo mong ing kekang tabong bakal, gawaya king ginto, nga na. Ayaliya po, nga na. Di nung gawaya po, king ginto ini, na kailangan may malimos tatang ko, nga na. Bakal yamo po yan. Kiniskis ng bagya, nitang lalaking tabo, mila ko itang dinat, at lintoy a pangaginto, ing tabo. Nga na ning lalaki. Gintuya yan nga na. Mo na kailangang mamalimos. Ating kangapangan. Kayan memo, bentameng ginto ngayan, nakakailangan mamalimos kapilanman. Makalungkot, ikwa ng mete nin tata, nabalo, ing atinyang gintong tabo. Mekad, makanyan niya kanuing espiritu. Maralas, kalupatay tanga nakapulubi.
etamo baloy degolan ning grasya nga tsuke katamo. Nya kaniting kapiesta ni Pentecoste, agkatana katamo ning kapagbaso siyang tangeni, bahan danasan niya, panamdaman niya, pilasan niya, ing sikanan at presensya ning Espiritu, king bietamo. Kung nanda ko po, panandaman niya yung Espiritu Santo, king bieyo. Minsan, miyag na niya yung meto nga doktor, ang po yung meto nga pari, king barbero. Ipagkwento la. Nga na ning uning yung doktor, maniwala, king Diyos, maniwala, king Espiritu, nga na. Among, maniwala ko po ating Espiritu Santo, nga na. Opo, ananing pari. Ikit yun po, alike pa, nga na. Atalan yun po, alike pa, nga na. Abaw yun po, alike pa. Alasa yun po, alipa. Panandaman niya, awa, nga na, panandaman ke. O makanano kanya namong, kareng 5 senses, metong yang keka. Kung maniwala nga na, uling kareng 4 senses, tayo panandaman. May hakakit, may atatalan, may apilasan, may ababaw. Panandaman miya mo. Makanyan nga na ning pari. O ikadok nga na, nano mong obra mo? Ay, manulo kong sakit nga na. Ikit mo na yung sakit nga na. Alipa nga na. Alasa mo na yung sakit. Alipa. Atalan mo na. Alipa. Abaw mo na. Alipa. Pero manandaman ka, sakit na nga na. Aba, syempre nga na. Ay, maniwala nga ti sakit nga na ning pari. Wapi naman. King Biena ni Santa Iglesia, as den kaulaga, ing presensya ng Espiritu, and yet, we don't really appreciate and feel, or we are not aware, sometimes or oftentimes, king kayang presensya. Nga na ning ginuking Ebanghelyo, tanggapan niya yung Espiritu Santo. Para kareng Hudyo, ing Pentecoste, Penta, 50 days after Passover. Para kaya katamong Kristiyano, Pentecost is 50 days after resurrection. Nyapin kaniting aldo, pupupusan taning panahon ning Easter. At king istorya na ning Santa Iglesia, ing Pentecost, yung birthday na ning Santa Iglesia. Karin niya may gumpisa. Dindam tayo po yung mumunang pamamasa. Nang milyari kitang mumunang Pentecoste. Nanong denasan daring apostol, inyang tipay ng Espiritu karela. 4. Muna, tinipay ng Espiritu ang timong dilang api. Kareng kayang apostol at kingindong Birhen Maria. 2. Uling tinggap din ng Espiritu, mesikan lalob. Dati lang sala sa likot. Ngayon ni mesikan lalob lumual. Panaral din maya pabalita. 3. Detang may karamdam. Penandam dyan naman ng Espiritu Santo. Bakit? Uling ay tindihan din sa sabihan da rin ng apostol. Magsalita laking karelang amanong siswan. Edoman kabalen, and yet they were able to speak their native language. Ingamano raw siswan. Ingkapat, mikasikan ng laring alagad, manalakaran king kasalpantayanan, bistaman, magdalang kasakitan o kamatayan karela. Metong kareng pe kamahulagang kapalyaryan king istorya ng Santa Iglesia, ing pamanipa ng Espiritu Santo, kareng kayang alagad. May ngariya ka nung kaini, mo gintong tabo, may ngariya namang spark plug. Dempon saken, dakal ka rin saken, atin lang spark plug. Ring electric car, sa kubalo, nung atin lang pang spark plug. Pero, ring traditional saken, mangailangan kang spark plug, bayo may hapagana ning makina. Spark plug yung Espiritu Santo, king mumunang Santa Iglesia. Hanggang yan yung panahon, kailangan tayo pa yung spark plug. Nino reng higit mangailangan keng spark plug keng bieda kaniting panahon. Siyempre, retang mibara kayapan. Nino ren,
Detan taong nga maniwala, king malyari la pang maging mayap. King atim pang kayapan ka rin nga kapararang tao. King atim pang mayap, king kaya katang gobyerno, king kaya katang balen. Potang mibarayang kayapan, ing lawe mo na king ega na gana, marok. Ali, atin pang mayap keka, karingaliwa, king kaya katang bansa. Nino pa rin mangailangan spark plug, detang tinirik king kasuywan, detang metabang alub king pisamban at king balen. Nino pa, deng kinatok panyulong, detang magkulong namo uling may bigula. May sira yung karelang panayan, tagimpan. Nino pa, deng may diskaril king relasyon, deng may pagkasira ognayan, uli na ning miyayaliwang sangkan. Dakala taong mangailangan ni spark plug king panahon na iti. Ikayo po, na anong klaseng spark plug yung kailangan nyo? Kalupa na ning spark plug ding makina, ing espiritu, kikimot, magobra, mamaleya, kaya katamo. Makananuya, magobra, mong taneman panandaman. Opo, tapanin to nan, meng tipaya naman kaya kanting aping bala mo dila. Alihe makanyan. Magobra yung espiritu king ordinaryong paralan kimbieta mo. Anting konsensya. May kagawa ka mo matsura. Then may lulungkot ka, makukonsensya ka. Oy, tayong espiritu magobraya kaya ka. Dati kang mga di, bigla kang mika kapag nasan manalangin, dungob kimpisamban. Oy, tayong espiritu magobraya kaya ka. Dati as nakang kasukalalob king meto nga tao, ngeni, bala mo, lalambot na kapilubluban kaya. Oy, tayong espiritu magobraya kaya ka. Dati ala kang pakyalam, karing kasakitan na rin aliwa, ngeni, magmasabal ka. Magobraya yung espiritu kimbiye mo. Ating ka nga balitan king social media o kanino man, tungkol king masanting amilyari king meto nga tao at mimwa ka, oy, tayong espiritu, magobraya kaya ka. Oy, ning regalong pe paralanan ng Ginoo, kaya katamo. Ing Ginong pe paitas banwa, pedalaning kayang espiritu, ban kawangis na, mika spark plug tamo mo namang makauli kimbanwa. Yeng kaya katamong gintong tabo. Maralas, tayaman balo, pero atsuya, king pilubluban tamo, magobraya. Yeng kaya katang spark plug ning sablang mayap kimbietam. Beni Sancte Espiritu. Amen. Pasyag tayong kaya katang kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, igpang mayupay, lubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Hesukristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ni Banal Espiritu, mibayit kang Nuana Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makaluklukwa na ning Diyos, igpang lubos mayupaya, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, king Banal Espiritu, king Banal Kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at kimbye alanangga. Amen. Manalangin tamo king Diyos. Ing itugtog ne kaya katamo ing mabilog ayato, ing kayang espiritu ning tetagan at pamisan metong nga tamong manalangin. Bustan mong ibayo ne ing lupa ning yato. Bustan mong ibayune, ing lupa ning yato. Karing pisamban ang makalaganap mabilugayato, karing komunidad ay ating libong lupa, karing kristyanong makakalat king malewakan na yato, itugtugmeng kaya kang espiritu. Bustan mong ibayune, ing lupa ning yato.
King Papa at karing pamuntok daring pisamban, karing obispo at pastul, karing hanggang makayagom king kasuywan ning pamanyuyo, itugtog meng kay kang espiritu. Bustan mong ibayune ing lupa ning yato. Karing kristyanong mi pasakitan, pawuli ning karelang kasalpantayanan, karing magduda o urong sulong karing hanggang magdulap king Dios, itugtog meng kay kang espiritu. Bustan mong ibayune ing lupa ning yato. Karing manalipit, karing kapatadda, karing atsuking upaya, karing mayayalipan at karing malaya, itugtog meng kay kang espiritu. Bustan mong ibayune ing lupa ning yato. Karing milalaganap king ebanghelyo, karing ing karelang tungkol yung mamatawad kasalanan, karing makagapos karing tanikalading sarili rang kakulangan, itugtog meng kay kang espiritu. Bustan mong ibayune ing lupa ning yato. Karing makatipon keti king lagyo mo, karing meko na karing kay kaming komunidad, karing bayong bininyagan, karing aldoreti, itugtog meng kay kang espiritu. Bustan mong ibayune ing lupa ning yato. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo. Yuli no sana king kairian ng maligaya, ring kapatad tamong mayang unabye, ipanalangin tala king Ginoo. Bustan mong ibayune ing lupa ning yato. Ngeni, adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Para ka rin sablang deti, manalangin kami o ginong kaya kaming Diyos. Itubod mo kaya kang Espiritu, king balang metong kaya kami. Bustan mong palablaban na kami, king kayang lugod. Ngenit karing sablang aldo, manggaman kapilan. Amen.
kadtapo. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katandaon matanggap ya arapan ng Diyos, sigpang mayupayan tuto. Tanggapan niya sana ng ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri ang po ni kaligay ng lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, ipagkalob mo sana king banal na Espiritu, lusok nang ipakilala kaya kami agpangking pengako ning anak mo, ing kamala ng pangulaga niting sakripisyo, at malugod ng ituro kaya kaming sablang katutuan, tiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Ing Ginoo mantabay kaya kayungan, At kaya ka ang timurin, itasyorem pusoyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. Itiing karapat dapat ang pon matulid. Tuneping karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos ing puryan at pasalamatan da ka kapilan man at no karin man o Ginoo, Diyos sa malugod ampon maganaka. Ampat bamong iganap ing misteryo ning pangakabos para karing anak abiryan mong inampun, king kapamilatan ning pangayagom da king anak mong bugtong. Kaya kayang pigkalob king aldoyti ing banala espiritu, kanitang magmulaya ing banala kapulungan mong bayong tatag. Ya ing migkalob karing sablang bansa, banakilalara ing pangadiyos mo, at ya ing misan metong karing taong miyayaliwa salita, bani pasyagda ing metong mong kasalpantayanan. Ulinita maglapo, king tulang bunga ning kaligtasan, ing mabilog ayato magsayaya, antimurin ding upaya ning banwa, ampon ding sablang anghel, daralitda ing parangal king ligaya mo, alangtok ng ngaming ang pupuri. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimoing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanala nala at parakya kami, gawa na lang katawan, at daya ning Ginoong Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lobdinao ning Biena, kin pamaylasa at kamatayan. Kinuha na yung tinape, pepasalamata na ka at pinuri. Piraso ne at dinwang ne karing disipulo na ngana. Kuanan niya iti, ikongan at kanan niya. Itiya ing kanakong katawan,
amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha na yung kalis. Pasibayang pe, pasalamat kaya ka. Binyan na yung kalis, karing kaya ang disipulo nga na. Kunan niya iti, ikong at minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayo't para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin ni gaganakan mi o mapamakalulong igpa ing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo. Daraon miya kay ting tinapen imbye at ing kalis ning kaligtasan. Layon min pasalamatan keka ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. I kamingan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting meto ning banala Espiritu. Ganakan me o igpa, imbanala kapulungan mo makalaganap king meto yato ban miganap ya king lugod, kamberang Leo ing kaya kaming Papa, Florentino ing kaya kaming Obispo, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ding sablang susuyo king banal mong balayan. Ganakan mula naman po, ding kapatad ming matutod na king kapayapan. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiyalananga. Ban kayabe ng Maria, imberhen induring Diyos. Isan Jose, imbanal ng Esposo. Ring sablang apostol at santo at inupad king malmong kaburyan. Kaya kabaning panahon. Pupuryan dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya igpang mayupayan tuto kagom ni banala Espiritu pupuryan dakat parangalan manggaman king alanangga. Eta mo kailangan magpalimos kayapan, uling mabiyay king kaya katang pangatao. Kapamilatan ning banalay Espiritu, maosta mo king igpa, king panalangin tiro ning ginutang Jesucristo kaya katang.
Ikabos mo kami king sablang marok o igpa. Malugod mo'y pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati kami kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mananaya kami king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ang puning ligaya, mangaman king alanangga. O Diyos, sa igpaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ni kaya kang iglesia at pamayapan may ampon bilugan, agpangking kaburian mo, igang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ng Ginoo mantabe parati kaya kayongan. At keka ang timuri. E kamalyaring maging dala ng kapayapan nung alakang espiritu king pilubluban mo. Ngayon nung isiping mo, lupa yang alang espiritu, atin niya yan, matutudya siguro. Gisingan me yung kayang espiritu, potang ibiyeme kaya king masayang paralan ng kapayapan ng Kristo. Kapayapan, kaya ko nga po, Espiritu. This being of this body and blood of Christ, for salvation to those who are saved. Kami ing kapayapaan. Niyo ing kakatamong Ginoo at pepaitas banwa, papalad tamo, itamong mirakayanan king kayang espiritu. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, at kumayap na ako. Tawan at dayang Kristo ay dala nakatangan sana kimbye alanangga. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da kang maygit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume ka muman espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pangkisametong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Talakad tap. Manalangin tam. O Diyos, sa igpami, ikaing babye, karing miyayaliwang kalam, king banal a kapulungan mo. Ingatan mo sana yung grasyang pigkalob mo, baning kalam ning banal a espiritu, manatili kaya kami kapilanman. Ating banal a pamakinabang, makasulong king alang-anggang pangakabos mi. Yadon mi, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lukluk tapa po. Kapat na Domingo na po ning bulan. Tintamo pong second collection para king kakatamong obligasyon, king chancery, at saop, king kakatamong PFC. Dakal kala salamat, king kakayon saop. Ren pong mapila na yung announcement. Kapabaluan po, Bihilya de Espigas, king daratang Sabado, May 30, 2026, gampanan niya ing pamparokyang Bihilya de Espigas. Ding makatuki ilaring tuntunan. 4 a.m., pamitipon ketiking pisamban ning parokya. 4:15 a.m., Bihilya king Virgen Maria. 5 a.m., prosesyon king ikarangal ning Nuana Virgen Maria, induning mayap apastol, Divina Pastora. 6:15 a.m., banal a misa. Agkatan lang tumagon ding sabla, lalo na ring barangay at chapel pastoral councils at religious mandated organization. Para King Flores de Mayo, King Tuto King Domingo, May 31, 2026, ing tauling aldo ning bula ning Mayo, antimurin ing tauling aldo ning Flores de Mayo. Kalupa ding milabas a Domingo, atin pamurin pa magdaon sampaga. Agkatan lading sabla ing magdaon sampaga, King Aldome sabi. Antimurin gampanan ing culminating activity para King Flores de Mayo. Ding makatuki ilaring tuntunan. 3:30 p.m. pamitipon King Elementary School compound. 4 p.m. prosesyon. 5:30 p.m. banal a misa. Agkatan la pong tumagon ding sabla. Dakal pong salamat. O iti na po yung tauling pinandit ay presenta kaya kayo yung kaya katang financial report, karing kaya katang project, suling halos siya rino po rin kaya katang pagawa. Reta na mo pong bakal luklukan kanyan kaya tang side ka rin, ring daratang da. Bali nga gana pong linob, donasyon, king kaya katamong project, 2,279,634.50. Atinta pa pong deficit, 1.1 million. Ne po. Yung pong detalye daring donors tamo at yula po kitang bulletin board king harap. Paki-double check yun na lamo po. Yung pong kaya katamong financial statement para king bulanan ng April, gana-gana, Lino Baperes, 453,825. Ibawas tamo po yung hanggang gastos, king parokya, ang pong king parish, kikiyakatang operation, at yung pong mitaga na 282,549. Yung share na po ng parokya tamo is 141,000. Plus po itang mitaga na pera kaya itang milabasan na bulan. All in all, atintangan pong perang mitatagan ng kayakatang PFC, 165,069. Karen po tuki-tuking bulan kanyan, ulim pong atin yung utang ng kayakatang PFC, itaping 1.1 million kin project, bali mamaya dya po kanyan. Nyanong po nga pansinan nyo, magbabaya itang PFC, uling mamaya dyang utang kayatang project. Ne po. Siyempre, taneman po iasangan kareng hanggang donors. Uling pong proyekto na yung pisamban, dapat atin yung gastos mo naman yung pisamban. Ne po. Reta pong detalye, at yula po, kitang bulletin board king harap, pakilaway yun na lamo po. Talakad na po.
Daptan tayo ngeni, ing pamidaon bulaklak, king Indong Birhen Maria. Iting Domingo ning Pentecoste, pag nakakya katamu, eta kailangan mamalimos kayapan. Eta kailangan manandam sikanan. Uling atin tamong gintong tabo. Atin tamong maragulakalam king pangatao tamo. Atin tamong spark plug king kayapan. Ing Espiritu Santo mabyeya kimbalang metong kaya katamo. Ing ginuman tabaya kaya kayongan. At kaya ka ang timoy. Dukuyang buntok yu para kim bendisyon. Kaniting aldo, ingig paning sala, pepasala nala kay sipan ding disipulo, king kapamilatan ning pangatugtog ning banala espiritu. Panwana na kayo sana at pagkalob na laki kayo ring kalam ning espiritu manggaman kapilan. Amen. Itang aping tinulid ka ring buntok ding disipulo antimong dilang api, dulukan na sana yung sablang dewakan ka ring pusuyo, at palablaban nala kambening dalise sala. Amen. Ing Diyos binyeneng inspirasyon magsalita karing mayayaliwang amanong siswan. Bani pa siya ging metong akasalpantayanan. Pagkalob na kaya kayong kapanayan, aakit ye arap-arapan. Amen. Tanggapan niyo yung bendisyon ning mayupaya at malugod a Diyos. Singig pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kaya katang kapag masusyan mi daw ne, umena kayo. Pasik nangan, panaral, panamdaman, ing mabiyaya ing Espiritu, king balang tao. Salamat, Salamat King kin Diyos. Diyos. Magrasyang Domingo kaya ko ang ampo.